Bon, mi tin tres minuut pa nos yega akinan seis or. Nos ta pendiente kaba pa asina yori nos por bai duna bo loke ta e transmishon di Riba Ruta pa Kopa Mundial 2026. Nos hendenan di energia i tambe. Cuatro minuut pasa di seis akinan for di tereno di wega di futbol. Nos ta manda saludo un bia mas pa tur esnan cu ta di tune in tanto riba Energia TV y tambe bo Breezy FM 96.1 manera cu nos a informa ya pa algun dia caba e promocion a core cu nos ta bay tin programanan cu ta bay duna bo informacion tocante di Copa Mundial 2026, FIFA World Cup 2026. Ta interesante pa senior y bo por haña tur detayes, tur informacion den cuadro di e esaki. Anto, pa senior nos por duna esaki nos tin cerca nos akinan mi brother Basilio y tambe Chio cu ta bay ta tumando over pa senior nos por ranca sali cu e programa Bibi Directo live eta. Anto bo por disfruta di dje cu tur informacion. Saludo, welcome! Bueno, danki Ramses, danki e oyentesnan bon bini, televidentesnan bon bini. Awe nos ta ranka sali ku e antesala Riba Ruta pa Mundial ku Brisi i Energia TV. Pues bo ta huntu ku nos, huntu ku mi Chillo Semeler, nos dos lo bai kubri e kubertura pa loke ta Mundial 2026 ku ta bai tuma lugá aya na Canada, Mexico i tambe Merka. Sí, mi sí. Di mi parti tambe un bon tardi na nos radio escuchanan y televidentesnan. Manera bo spliké hoy, Ramses tambe, danki pa e oportunidad aki. Ta algo cu nos a plania y awe nos a sinta aki nan pa haci e apertura oficial riba Ruta pa Mundial 2026. Caminda cu nos lo trece tur e informacionnan pa nos pueblo di Boneiru y mundo completo pa asina tur hende keda al caso, up to date. Kon e desaroyo lo ta pa e Campeonato Mundial ku lo tuma lugar e aña aki tantu manera bo a bisa na Mexico, Estados Unidos i Canada? Korektamente, esaki pues ta e partinan ku e Kopa Mundial aki lo bo wòrdu hungá. A promé biaha ta wòrdu hungá den un parti di tres, dus nos ta pendiente pa asina aki tambe duna bo e kubertura kompletamente pa loke ta e Kopa Mundial aki. I sigur sigur nos a bisa ku nos ta bai kandela kandela pa loke ta Kopa Mundial aki pasobra nos ta bon prepará pa bo televidentes, oyentes nos ta bon prepará pa bo atraves di Brisi i Energia TV. Sigur sigur lo bo haña e pantaya pa bo mir'é i atraves di Brisi lo bo tend'é tambe. Dus tur dos nos tin audio i tambe parti di pantaya. Bo no por pèrdè esaki. Nos ta bai hasi nos pusibel pa trese esaki kandela kandela pa bo. Esei ta sigur, Basilio, mirando ku e sintonia ta grandi mundialmente rond Boneiru tambe i mi por bisa ku un kampeonato mundial ku hopi sorpresa den dje kaminda ku pa kuinsa FIFA a amplia e selekshonnan. Pa e campeonato mundial aki di 32 el a bai 48 pais caminda cu tin hopi pais cu a haci nan prome parti den e parti di seleccion di Copa Mundial aki caminda cu nan lo bai participa caminda cu bo ta bai haña bo cu seleccionnan y hungadornan cu tabata biba cu e soño aki. Pa asina nan por yega na un Kopa Mundial i nos lo bai amplia tambe riba tur esakinan durante tur e programanan ku lo bai bini. Awe nos lo amplia mas tantu riba e parti kaminda ku nos lo trese e poolnan ku ta 12 pool repartí den e kuater kada pool lo tin kuater selekshon i asina durante di e simannan bai yega na e apertura di e Kampeonato Mundial nos lo trese hopi mas informashon pa bo. Kaminda ku nos ta laga bo tende i sinti e vibrashon kon e mundial aki lo bai ta pa ku e aña aki. Sigur sigur i e emoshon ku lo bai krese ta kaminda ku nos lo bai trese tambe invitadonan pa asina ki bai disfruta pa invitadonan mes bai trese nan parti di eksperensia tambe pa trese tur loke ku nan sa pa loke ta e mundial aki ku ta lo bai tuma lugar próksimamente aki 20 dia. No, esei manera nos a planning e prepar'é. Bo por bisa ku algu importante ta ku nos lo no ta ami ku BC so sintá na mesa. Manera Basilio trese dilanti, nos tin un planifikashon kompleto ku nos lo bai trese fanatikada, nos lo trese entrenador, nos lo tende dirigentenan di Federashon di Futbòl Boneiru, nos lo trese tambe invitadonan den parti di arbitrahe, pasobra hopi bia bo ta lubida ku ey tin un arbitro pa dirigí e partidonan. Anto nos lo trese tur esakinan na mesa huntu ku nos pa tende di nan tambe kon e partinan ke lo ta. Pasobra importante hopi bia bo ta mira si ta wak futbol asina ki hopi hende ta comenta partido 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 pero nan ta lubida hopi bia esunnan ku ta dirigi e partido tambe kon nan a yega kon nan a scohe nan pa asina nan por fluit un partido tan grandi den e copa mundial aki. Tur esaki ta bo ta haña nan atraves di Breezy, e pantaya di Energia TV. Chio, laga nos papia un rato di e pool, e poolnan ku a kai den pool A. Nos a mira pool A, Mexico, South Africa, asin tambe Korea i tambe e. Chekonan. E chekonan, si, e checks. Nan yama e checks. Si, esei e Ta manera. kuater selekshon, kuater selekshon, mester tok basta ferfelu. Sí, bo ta manera bo a bis'é bisí, nos a bai kuinsa wei pa nos trese e informashonnan aki pa nos televidente i radioskuchanan por sa. Tin hopi hende tine por ta tin e skemanan kaba, pero nos lo bai amplia un rato riba kada un di e poolnan aki. I manera bo a bis'é den den pool A ai Basilio e parti di Mexico i South Africa, nan dos huntu ku Korea ku Chekio nan lo ta tin e parti prinsipal di hasi e apertura. Di e promé weganan ku lo tuma lugar na e apertura di e Kampeonato Mundial. Sí, e parti apertura ta na Mexico. E promé partido ta na Mexico, einan den Stadion Azteca. Un stadion ya, nos bisa stadion di taya. Stadion Azteca lo bai habri e parti den Mundial aki aya na Mexico. I sigur sigur ku e promé partido, e promé partido a bira sumamente interesante entre e dos ekiponan aki. E den e den e pool aki. Den e kuater selekshon, den e kuater paisnan aki, mi ta mira un edge, laat nos duna un edge, Mexico. Ya, Mexico ta grandi nan, Mexico ta na kas, hungando den nan estadio, ku nan, ku nan stadion yen yen di hende huntu ku nan. Mi ta duna nan un edge di 62 pa 65% ku nan lo klasifiká den nan pool. Riba e otro un banda bo ta mira Cheka. Cheka nan ta ferfelu, ma kuminsá bisa ku cheka nan ta ferfelu, ke men cheka lo ta e di dos selekshon ku ami ta mira ku lo bai klasifiká huntu ku Mexico na un un promedio di 35%. E otro dosnan, e otro dosnan ya bo ta mira ku sigur sigur den e puli e dosnan ei tin e edge pa klasifiká. E e e puntonan ei masha importante Basilio, kaminda ku un ehèmpel bo ta haña bo Mexico ta bini for di e regio di Concacaf Noord, de parti di Mexico, Merca, anto bo por a mira nan tambe den nan preparacionnan pa con nan a yega na por a yega na e clasificacion pa yega Copa Mundial, tabata tin nan te manera bo a bis'é nan ta na cas, nan ta hungando na cas, pero cierto momento den nan preparacionnan cu ora bo sigui nan cu den e partidonan bo ta haña bo cu tog nan tabata tin cierto ups and downnan cu nan tabata haña hopi critica di parti di e prensa Mexicano. I ainanan nan a hasi nan esfuerso, nan a shovel, e entrenadornan a hasi nan trabou. Manera tur eseinan tambe nos lo bay papia derover over di e parti di e entrenadornan tambe ku tabata atende e selekshonnan aki i e hungadornan tambe, pero eseinan ta bin mas den transkurso di e simannan ku ta bay bini. Pero un Mexico ku a hasi su esfuerso, el a hunga su partidonan, el a klasifiká. I e otro parti bo ta haña bo ku e parti di Afrika. Ultimamente fuera di e selekshonnan ku a klasifiká pa mundial ta tin e parti di Afrika Cup kaminda ku bo ta haña bo ku e timnan afrikano, e selekshonnan afrikano kon nan a profilá i haña un bon preparashon tambe den e Afrika Cup ultimamente kaminda ku Ghana a sali kampion di e Afrika Cup i tambe lo ta den e parti di e mundial. Anto bo ta haña bo ku e parti di e e parti di Korea ku tambe ta bo ta bisa nan ta e parti di China pero bo ta haña bo ku hopi bia ku bo ta lubida kon e personanan aki e futbolistanan aki nan desaroyo ta riba tereno i nan ta un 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 pais ku ta den desaroyo total den nan futbòl no i bo ta haña bo bo bisa oye e chekonan no lubida e chekonan aki nan ta sali for un un situashon den nan situas di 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 kosnan di bida na nan pais pero bo ta haña bo ku e ta un pool e ta un pool hopi fuerte kaminda ku ya e punto ta konta kaminda ku lo bo bai haña bo ku manera bo bisa e porsentahe di klasifikashon di kada un di e selekshonnan aki. Pero na final bo lo bo bai wak e resultado kiko e lo bai bira. Tur esaki a traves di Breezy y tambe Energia TV. Bo ta haña esaki bibo en directo awor aki riba bo television di Energia TV riba ruta pa Mundial 2026. Sí, esei ta nos a amplia riba e parti di e pool A ei, kaminda e kuater selekshon ei lo tin e parti di apertura tambe di e Kampeonato Mundial 2026. Anto bo ta profilá, bo ta mir'é ku nos lo bai bini, manera mi a splika wor ku mas detayes di e hungadónan riba nan mes. Kua ta hunga na Mexico, kua ta hunga den exterior, kiko nan tin, kon nan preparashonnan lo ta. Pasobra ki ta pasa ta awor aki bo ta haña bo ku tur nan kampionatonan a kaba di nan pais, anto bo ta bai haña bo awor aki kuminsando otro despues di Champions League otro siman, despues di 30 di mei bo ta haña bo ku nan ta bai hiba por ta unu òf te dos wega di training, di fugeo, promé ku nan kuminsa ku e kampionato mundial. Sigur sigur. Awor Chio laga nos tira un bista riba e plan B. Sí, den grupo B. Den grupo B einan bo ta haña bo ku Canada, ku tambe ta un di e hostnan di a nos a luida e bisa Basilio den. Ora chio nos a keda den Pool B, nos tin Pool B Canada. Mane bo bisa ayda nos a papia di e parti di Pool A. Ora nos bai Pool Pool B ku ta Canada, bo tin tambe otro Canada, Bosnia, Bosnia en Herzegovina, Herzegovina, si. Bo tin Bo tin Merca y Paraguay. No, no, Paraguay ku Merca kai den pool D. No, no, no. Si, bo ta haña Qatar den pool B, bo ta haña Canada, Bosnia, Bosnia, Qatar. Qatar, anto ku South, la nos mira un diki mas mihó kinanan. Bon, tur ta bon. E ora nos a bisa ku den e pool B, si nos bai mira un edge chio, den pool B si nos bai duna un porsentahe, ken nos ta mira krusa for di pool B? Nos ta mira e ora ei Switzerland ku ta un. Honor di por a mira nan hunga ku e selekshon na Kòrsou, ku e selekshon di Kòrsou den SDK i ta un selekshon ku ta tin hopi variashon di di ritmo di wega, nan sistema, nan nan manera kon nan tabata profilá riba tereno, bo ta mira e kambionan na momento, e hugadanan, e parti táktiko, e práktiko tabata bini dilanti. Anto ya, den e pool aki manera bo spliké awor bo ta duna Canada e edge huntu ku Sweden, Switzerland. Caminda cu un un ekipo europeo, pero, pero, e pero semper ta ey, bo ta haya bo cu un Qatar, cu un Checonan ey, cu bo ta Herzegovina, cu ta bay duna bataya. Por, por trece sorpresa, Sí, por tin sorpresa. lo tin Wak, e loke cu ami ta premira, esai ta sali di mi, chiyo. Oye, sa mester sa cu esai ta sali di mi como analista, mi ta mira asina, pero esai no ta locual cu mi a pone cu ta asina mester sali, no. Perhaps ke sali asina ke mi a mir'é bon, pero e por sali otro tambe pasobra manera mi a kaba bisa un rato pasá tur e selekshonnan ta bon prepará. I e parti importante tambe bisí ku awe nos ta trese e informashonnan aki, un salida huntu ku Breezy i Energia Vision kaminda ku ta algu promé bias den historia ku mi ta mir'é na Boneiru ku ta wòrdu tresé dilanti i danki na nos amigu Breezy Ramses i tambe nos amigu Eric en ta e oki pa nos bis'é danki danki pero ta un un parti ku nos a monitor ami ku bo a tresé dilanti kon pa nos bai trese e mundial aki pa pueblo di Boneiru por i mundialmente nan por skucha nos na. na tantu radio i Energia Vision, anto ke bala, anto ke bala ta kandela kandela bisi. Eh si! De ke ta prome bia nos ta mira un bala sali det duru i na kandela bai reda. No, Tur pero. esaki a traves di Brisi i Energia TV, Chio. Si. No, esei ta sigur bisi nos kier sin bisa esakinan pasobra ta algo grandi pa nos pueblo di Boneiru y e parti importante tambe pa ora cu e weganan cu tuma lugar diesun di juni cuminsando bay nos lo transmiti nos lo no bay transmiti tur wega pero nos lo bay transmiti e mayoria weganan si. Kaminda ku foral e trahadónan ku ta riba trabou, hendenan ku no por mir'é via televishon, ku nos ta trese bibu den nan kas, bibu den nan outo, bibu riba trabou, ku nan ta manera ta na kas riba televishon nan ta mir'é. Ta bin ku awe tardi tambe nan ta mirando nos, por ta nan e televidentenan ta wak e, pero esnan ta koriendo den outo òf ta na kas asina nan ku radio, nan ta skuchando nos tresiendo e bibu direkto awor no. Sigur sigur. I a keda ora e pool C, Chio. Sí, nos a bai riba e pool C, pasobra nos a pasa riba e pool A, e pool B, nos a yegando riba e pool C, i si bo mir'é na tur bisé, bo ta haña bo ku tin diesdos pool, pero den e pool C bo ta bai haña bo ku e favorito. E favorito ku ta Brazil, huntu kuné den e pool ei bo ta haña Brazil, bo ta haña Maroko, bo ta haña Haiti i bo ta haña Scotland. Escocia, perfelo. Escocia, bo ta haña bo inana ku e pais Grandi ku ta Brazil ku tin sinku strea. Korekto, Brazil ya tin sinku di e streanan ei plantá pa mas ku 30 aña kaba nan tin ta pèrdè, laga nos ta sinsero. Pero mi ta mira awor aki ku Brazil a bira serio ora ku Ancelotti a sali for di Real Madrid for di Spaña ya, e italiano ei. I a bai Brazil pone su mes na Brazil pa asina ki bira enkabesá e selekshon di Brazil. Ta tin hopi reklamo, hopi prishon, pero na final aki tòg nos ta mira ku Brazil tin un ekipo fuerte. I e parti tambe kaminda bo si bo ta haña bo ku manera ora nos a papia di e ekipo di South Africa ku den a Nation Cup di Africa. Anto bo a haña bo Maroko tambe tabata den e Nation Cup ei di South Africa, kaminda ku bo por a mi ta tin honor di por a mira nan hasi e e e parti di e parti futbalístiko. Maroko ta un pais hopi grandi, grandi futbalístikamente i bo ta mira e hungadónan aki kon nan ta profilá, kiko nan tin aden i i tabata un bon preparashon tambe pa nan pa nan selekshon. Kaminda ku nan a duna bon bataya, nan no logra yega final, pero nan den nan a yega semifinal si. Pero bo ta yaba ku nan a bringa hasi e trabou ku nan mester a hasi. Segun ta por nada nan a klasifiká tampoco pa yega na e Kopa Mundial, pero bo bo por a mir'é tambe den nan kiko nan ta tabata hasiendo riba tereno i tabata hopi satisfasheu. I un parti tambe bo ta yaba ke den e grupo aki fuera di Brazil ku Maroko bo ta yaba ku Haiti. Haiti despues di bastante aña. Basta aña. Sí. A clasifica Foi bek cabes pa mi mundial. sa awor ki pero nos lo trece dilanti si nos lo haña tur e infonan ahí pa nos mira ultimamente cua cua ta e aña cu Haiti a participa na un Copa Mundial. Pasobra el a participa un bia y esaki ta su di dos bia Haiti ta den e campeonato mundial aki. Kaminda ku tambe mi ta tin e honor di por a mira nan hunga na Kòrsou tambe huntu ku Guatemala. Mi por a mira nan hunga na Gua pasobra Kòrsou a bira nan na SDK a bira nan na parti di nan host. Kaminda ku nan por a nan por a hunga nan weganan pa klasifikashon. I importante ta ta kaminda Haiti awor ke mi a komprondé tambe siguiendo nan infonan ku nan a reforsá e selekshon aun mas. Anto esai bo ta bai mir'é durante di e partidonan. Esai ta sigur, sigur, sigur. I por ultimo nos tin Scotland. Ya, Scotland Chio, bo tin ku tene kuenta ku na Escocia semper ta un selekshon ku ta bini bon prepará i ku sigur sigur inovativo. Nan ta bon prepará, kada bia nan tin kosnan nobo ta bin kuné i ban mira kiko nan ta bin kuné pa loke ta e mundial ku ta bai tuma lugá aki. Sí, i bo ta mira e skema tambe riba pantaya, esnan ku ta mir'é na kas nan por sigui nos tambe mirando riba e pantaya di kua selekshon nos ta papiando di dje. Anto ayora nan mes por saka nan konklushon tambe, lokual nos ta tresiendo dilanti ku ta partinan di manera bo ta yama ku Brazil ta den South Caribe ki bou nan, nan ta den Zuid i nan bo ta yama ku e parti di Maroko ta den parti Europeo, Haiti ta den nos parti Caribeño i bo ta yama ku Switzerland tambe den parti Europeo. Ke mende bo ta yama ku un sistema di futbòl. kada unu ku nan manera ku nan ta tresé dilanti. P'esei e ta bira mundial. Korekto. P'esei ta hasié mundial. Si. I e ta un parti kaminda ku nos ta pasando riba tur e selekshonnan den e poolnan i bo ta bisa ku salida bo ta mir'é e promé wega kiko lo bai sigui ku kada un selekshon. Pasobra semper e promé salida bo ta sali buska un viktoria. Korekto. Pa bo tin e tres puntonan. Pasobra praktikamente di kada pool bo ta klasifiká ku unu, anto e mion di e poolnan ta sigui. Ke mei di e selekshonnan aki, un ehèmpel selekshon grandi, nos ta menshoná un ehèmpel Brazil mes. Brazil mester tene kuenta pa nòmber, ok, nòmber ta konta, pero ariba tereno e bala ta lora. Ke mei otro kos ta bai tuma un lugá einana ku hopi bia bo ta yama i ami a pronostiké ta, ami ta mir'é Ku e 48 ekiponan, selekshonnan ku ta den e kampeonato mundial aki, ami ta mir'é semper tur aña mi ta bisa lo tin sorpresa un dia den un di e kampeonato mundialnan aki. Tur esaki tur esakinan atraves di Breezy FM i tambe Energia TV. Riba ruta pa mundial nos ta akinan for di Elion Flores pa bo pa trese bo esaki awe pa loke ta e apertura di antesala ku nos ta trese bo den momentonan aki. Chio, nos duna un edge tòg di e grupo C. Mi ta mira enanan, ya, e favorito ku sinku strea, Brazil. E tin ku hunga duru p'e gana, pero laga nos duna Brazil e parti, e edge pa klasifiká den e pool ei o Escocia. Mi ta duna Scotland. Mi ta duna Brazil un edge di 58% contra Escocia di 52. No, esei manera bo ta bis'é semper, Brazil como un ekipo grandi, un ekipo cu tin sinku strea riba su nomber caba como pais. Anto, ya, bo ta dun'é edge souiso einan, pero mi ta bisa cu tog Kos por pasa. Sí, Kos por pasa. E bala ta rondó. Si nos a bisa bala ta rondó, e bala ta keda rondó. Correcto, Anto ora ke ta na correctamente, kandela tambe, Sí. ta bai mas duru. Sí, sí. No, esei semper tambe bo ta mir'é ku e bala ta rondó, anto kada hungadó ku ta riba tereno ta hasi su esfuerso pa su pais yega un dia pa hisa e kopa, no? I se kopia, paso e ta kita un ehempel, manera bo ta duna, bo ta bis'é bis'é, e ta kita ku bo ta bai yaba ku un Haiti, Korekto. ku ta duna hopi resistensia riba tereno, hopi resistensia nan ta hungando kuné, i bo ta mir'é tambe awor ki nan nan ta riba nan gira, paso e selekshon di Haiti no a hunga yu wega na kas na Haiti, e no a prepará na Haiti, Sali bai. el a sali hunga tur su weganan pafó i sigui su su parti di preparashon. Riba e gira ke tabata tin den Europa, den Caribe, na e parti di China, nan a bia rond sinti e sabor di kada kontinente kiko e tin aden tambe. Esei ta sigur. Ok, televidentesnan, oyentesnan, nos a pasa ori pa Pool D, Chio. Den Pool D bo ta yaba ku Merka, USA, bo tin tambe Paraguay. Paraguay, Australia. Bo tin Australia. I Tunisia. I bo tin Tunisia. Kon bo ta mira e pool ei? Tunisia no, Turkia. Turkia. Turkia, Si, Turkia ta si, pelu. si. E pool ei tambe ta un pool, manera bo bisa ei, un Merka ku semper tin su parti di ora bo mira nan den nan regio di Concacaf tambe hunto ku Mexico pasobra ta nan hunto ta hunga Concacaf regio Noord anto bo ta haña bo ku e parti di di nan sistema ku nan ta hunga manera mi a splike awor di Canada e parti taktiko Merka ta hungando un futbòl hopi taktiko Pasobra e ta un parti ku e opdracht di e hungadónan ta haña. Mi ke mira bo hunga tal i tal manera i tal i tal sistema. Anto hopi bia ku bo ta sinta wak un partido, tin ora bo ta sinta wak un wega, bo ta bisa bo no mira nada, pero tin kos ta sosodiendo. Anto bo ta haña bo ku Merka ta hopi táktiko bai si. Anto bo ta haña bo kuné den e pool aki ku un Paraguay, un Turkia ku tambe tabata den e Kopa Afrika. Ke beni ta Australia ku ta den e parti te bou aya di mundu, pero ta un ekipo hopi fuerte tambe, un selekshon hopi fuerte. Sigur sigur, i den e pool aki si nos mester wak e pool D e ori, no lubida ku Merka tambe ta coast, e ta host, e ta di Merka, nos ta papiando di e maskota. E maskota ta e águila. Águila. E maskota amerikano. E bald eagle. E bald eagle, korekto. Si. Ok, dus esei si nos bai wak pa e part e pool D, si nos por duna un porsentahe di e edge ku nos ta mira di selekshonnan aki, di e paisnan aki, mi ta mira tòg aidennan, mi ta mira e ta bira hopi difísil pasobra bo tin un Turkia, un Paraguay, un Merka, un Australia. Sí. Aidennan mi ta duna tòg un edge riba Merka ku lo krusa ku un averahe di un 54% pa klasifiká kontra Turkia ku 52%. Nan ta hopi serka. Sí, nan ta nan ta serka pasobra si bo wak e pool e selekshonnan aki tur ta den nan igualdat. Nan ta kasi riba e mesun nivel. Pa kaminda ku bo ta pone ne Merka ku Turkia e parti di e edge pa den klasifikashon. I nos a lubida abi si di menshoná pa nos radioskuchanan i nos televidentenan sa ku e maskota kanades. Ah, sigur sigur. Si, e maskota kanades ta e mu, e mu. E nan ta puntra kiko ta e mu? E mu ta e. E mus. E mus. Sí, e mus bo ta haña na Merka, pero na Canada e ta hopi mas tantu di e seronan, e e e ta e e hert grandi ku nan tin nan ku tin e kach grandi nei. Esei ta e mus ku nan tin na Canada. Anto esei ta nan maskota huntu ku e parti di Merka ku tin e águila, anto ku e parti di e jaguar ku ta di Mexico. Esei ta e tres maskotanan ku lo tin den e Kopa Mundial aki. Tur esaki a traves di Breezy FM y tambe Energia TV riba ruta pa Mundial. Nos ta hunto cu bo for di Stadion Elio Flores. Sigur sigur, anto kinan a sinta dushi den un airu tardi aki dushi asina aki, nos hobennan riba tereno tabata tin entrenamento great. Bo por a yega kinan e muchanan, nan tur a pasa rond e mesanan, nan por a mira nos. Nan tin gana di bin acerca, pero ya, nan ta den nan preparacion di nan training. Pero algo importante awor cu nos a yega riba JBC ta e Pool A. e wave, e blue wave. E blue wave a yega su turno aki. E blue wave a yega kinan nan den pool D. E blue wave a yega den pool A. Si, den pool A kinan nos a nos ke e blue wave. Kaminda ku ta promé bia ku e ta tantu pa pa Kòrsou, Boneiru, Aruba, e parti karibeño, nos tur ta simpatisá ku e Blue Wave. Awe nos a sinta ku Breezy wèl, nos a sinta ku flanea gel di Breezy, pero ora ku kos bira mas kayente ke bala saka kandela, anto e ora nos lo nos lo bai dal e blue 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 wave nan pa asina nos por ta huntu ku nan tambe. i dunando nan e Ku Kòrsou lo bai sali kontra un Alemania, un Alemania asina grandi ku renombre, nombernan asina grandi pa mundial, pero mi ta bisa bo ku Kòrsou ta bai batayá kontra Alemania, esaki ta lokual ku yama mir'é kaba. Kòrsou ta bai bateá alma i kuerpo kontra un Alemania ku ta bin grandi, pero Alemania ta bai ñe ke sorpresa ku un Kòrsou chikitu na pais pero grandi na ánimo, grandi riba tereno di futbòl ku lo bai dun'é un bataya total pa loke ta e promé partido ku nan tin ku. No, esei ta sigur tambe. Nos televidentenan por follow i sigui e blue wave ku nan ta pasando awor aki, hopi great e hobennan. Tek bala, laman bunita, Boneiru ta mester laman great blou kinana, pero un un pool bisí ku un pool, e ta un pool di sorpresa. E lo bai bira un pool di sorpresa pasobra lo bo bai haña bo ku e parti di Alemania ku ta den Europa, e parti di Kòrsou ku ta e parti karibeño ku nan ta ya e mayoria di hungadónan ta europeo si hungando na Europa, i e parti di Afrika kos. Costa de Marfil. Sí. Costa de Marfil ku Ecuador. Ku Ecuador. South Africa, South di nos kinana. Anto bo ta bai yama ku variashon atrobe di e e sistema di futbòl kon kon e lo bai bira. Anto importante ta kaminda ku e e e parti prinsipal ku Kòrsou ta preparando pa bai topa ku Alemania. Un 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 pais tambe ku tin kuater strea si mi no ta ekiboká. Sí toch? Tres. Tres mundial. Sí, tres mundial. Sí, pero esei lo no kita ku ora ku Kòrsou subi e tereno ei, ku nan hasi lokual ku nan mester hasi, e parti ku nan lo haña opdracht serka nan entrenador, pasobra e tambe ta un entrenador ku nombre, e konosé e parti europeo, e konosé e sistema di futbòl europeo, ku mi ta bisa ku e hungadónan aki tambe nan sistema europeo di Kòrsou ku nan ta hungando kuné, Lo bai duna resultado pasobra bo mester ta stabil riba veld pa bo hunga e futbol y principal ta hinca gol. Esei ta sigur. Y mester menciona tambe cu Dick Advocaat ta bai bira e prome. entrenador ku ta dirigí un mundial na e edat ke tin. Un edat basta respetá. 78 aña. Sí, sí, e ta e entrenador ku tin mas edat ku lo bai guia i dirigí un selekshon. I ya, i pa nos orguyo e ta lo bai dirigí nos selekshon ku ta parti di nos akinan den Karibe. I mi ta, manera mi a expliké awor ei, siguiendo nan i pa dia seis di yüni benidero lo lo bai tin e partido di fugeo na Kòrsou. Entre selekshon di Kòrsou i selekshon di Aruba. Ke mende esei lo ta nan último wega di preparashon pa ku promé ku nan sali rumbo pa Estados Unidos pa nan yega pa bai nan preparashon yananan pa asina nan bai na e host town na Dallas kaminda ku nan lo bai hunga nan promé wega kontra Alemania pero nan lo tin e wega di preparashon na Kòrsou aki dos siman kontra e selekshon di Aruba. Tur esaki a traves di Breezy FM y tambe Energia TV. Bo ta haya nos akinan bibo en directo for di Stadion Elio Flores riba ruta pa Mundial. Chio, awor nos ta bay wak Costa de Marfil. No, pero e edge, e edge ku bo mester duna aki den MBC. Si, e edge ta bira hopi interesante. Hopi interesante pasobra e ideanan mi no por tolera. Mi no por tolera y no duda No di duda ku un Alemania grandi lo pasa, pero huntu ku den tambe lo pasa e selekshon di Kòrsou. No, esei ta sigur sigur. Manera mi a trese dilanti wor ei, nos tur tin e deseo pa a Kòrsou a klasifiká. Esei tabata e promé parti. I awor ke di dos parti ta, nos tur tin e deseo pa Kòrsou dal e stap, gana su weganan i sigui. Esei ta hasi bo grandi. Ora ku bo gana, ta gana so bo konosé gana. Anto bo ta bo ta bo ta bo ta sigui gana. Esei ta importante. Gana bo promé wega. Gana bo promé wega ta nifiká susto pa esun ku a pèrdè, e tin problema pasobra el a pèrdè. Abo ku a gana ta sigui krese mentalmente, spiritualmente. Bo ta pone bo mes den un sapato ku ta gana, bo ta sigui gana. Un empate, gana e promé wega lo ta mas mion. Gana e promé wega, wak, bo ta gana un pa nada. Sufrimentu di mas duru, no, riba e mundu aki ta ora ku bo tin e deseo i e speransa ku ainda bo por yega. Anto e pita final ta mustra bo kos a kaba, no hay tiempo para mas. Sí. E doló ta mas grandi ora bo pèrdè un pa nada. E empate tambe ta bon, so bo no a pèrdè, pero ganá ta mas mihó. Pasobra e parti importante tambe den e poolnan ta ku bo mester tene kuenta ku na final ora ku kada un e promé di di kada pool pasa hopi bia e posibilidat pa e mion pèrdedó Korekto. e ta bai kon bo pèrdè un pa nada mes e ta mion ku bo pèrdè tres pa nada pasobra bo ta bira un mion pèrdedó den tur e poolnan anto nan ta skohe ora hey Kòrsou ta un ehèmpel e ta mion pèrdedó E ta haña e oportunidat di pasa e ora, pero e mester zòrg pa empatá, gana un wega. Si e pèrdè mes, pèrdè ku skor mínimo, kaminda ku bo ta bira e mihó pèrdidó ku bo por sigui pa e segundo ronda e ora ei. E oyentes, tur esakinan bo ta haña nan atraves di Breezy FM i tambe Energia TV live, live huntu ku bo for di Stadion Elio Flores. Nos a trese bo tur e informashonnan aki riba ruta pa Mundial 2026. Esei, esei, manera bo bis'é antes e bala, e bala ta saka kandela. Bibu, bibu, tur na kandela. Anto ku nos kolega amigu Eric, ora ku e bala mishi ku su pia ta tur na kandela ta keda. Ok, nos a yega e ori na grupo F. F, si. Grupo F. Tambe, grupo F. E ideanan tambe nos tin ku paga bon tinu. Nos tin e ideanan e leonnan. Nos tin e ideanan Hulanda, Netherlands, Japan. Bo tin kinan tambe Zweden. Zweden. I Tunisia. I Tunisia. Como ta mira e pool ei Gio? Basta ferfelo, basta Sí, ferfelo. e E ta denan. Bo ta yaba ku ya ultimamente bo por a mir'é ku ku bo ta tene hopi bai bin di e selekshon di Hulanda, pero e ta keda un bon selekshon. Hulanda ta keda un bon selekshon, anto bo ta yaba ku e parti di e haponesnan ku ta chikitu na estatura pero grandi riba tereno bas. Nan ta, nan ta, ya, manera mi, manera no, mi, mi a. papia den prome den pool A, bo ta yabe Korea, e koreanonan, pero e japonesnan aki tambe Ta ta ga perfelo. ta masha peligroso mes. Nan ta hopi movibel riba tereno pa pa estatura kòrtiku ku nan tin, pero nan ta hopi táktiko, hopi mes. Anto lo bo bai yabe ku ku E parti di e parti di Zweden bo ta haña bo kuné ku tambe ta den su gran momentunan. E parti di Tunisia ku ta un pais un tiki mas chikitu pero bo ta haña bo ku e parti ku futbòl tin ku wòrdu hunga. Pero den e pool akinana mi ta kere ku e mester ta un pool ku problema pa Hulanda ni Japan pa nan dos por pasa over di e pool aki. I sigur sigur nos trese tambe nos a sigui medinan aya na Hulanda. Den siman pasá nos a por a komprondé ku ta tin hopi mal kontentu di entre otro hungadornan ku ta sumamente estreyanan ku Koeman, Ronald Koeman, no a hinka den su selekshon pa bai mundial. Sí, esei ta parti pasobra ya bo por bai hinka tur hungador tampoco pa bai ku selekshon. Pero mi ta bisa awe lokual ku e e grupo ke tin awe ta trahando kuné pero ya semper bo ta haña bo ku e e parti i no ta den selekshon di Hulanda so e ta ora bo sigui e parti mundialmente di media bo ta haña bo ku tur tin nan ups and downnan di selekshonnan ku elekshon òf kiko òf tin sierto hungadornan ku no ta kontentu ku sierto desaroyo sierto desishonnan di entrenador di e staf tèkniko anto bo ta haña bo ku e tipo di kosnan ke ta bini dilanti no. Ok, pues nos a trece e prome seis poolnan di e seleccionnan dilanti y laga nos tira un bista ori riba e siguiente pool, Gio. E pool G. Pool G. Si, ainana den e pool ainana no bo ta haña bo cu e parti di Belgica, Egypte, Iran y New Zealand. Bo ta haña bo ku e parti trobe kaminda ku un parti di Egipto. Bo ta haña bo ku Salahnan aki ta bia den bin bin move. I Bèlgika den e último mundial a duna bon presentashon i nan a yega te kuart final. Anto ke meri mi ta kere nan lo ta bin riba e mesun mut ei trobe pa yega pa bai sigui. Anto e parti di Iran ya nan tin nan ups and downnan. I e parti di New Zealand ku ta seleshonnan ku tòg ya bo ta bisa ku nos no ta bisa ku nan lo duna tur tur pero den e pool akinana nos ta duna e edge na na Bèlgika i Egypte. Korekto. Korektamente. Sigui pa ainan sigui pa e siguiente seleshon ku ta bira e ora di pool H, Spaña. Spaña ta un di nan, bo tin tambe nan Cabo Verde. Sí. Sigui pa. Armenia. Armenia y. Uruguay. Uruguay. Ta, bo ta bole topa bo seleccionnan un Spaña. Un kampion mundial tambe ku tin strea. E ta den e pool ei, e lo no mester un problema p'e. Korekto. Ku su eksperensia, ku tur su hungadónan di eksperensia tambe, ku spañónan, kon nan ta hunga e balon di tik tak tik tak ei. Anto bo ta haña ku un Cabo Verde ku ta e afrikanonan atrobe, ku ta ku tabata mi splik'é tabata den un un kampeonato, un torneo grandi ku nan a sigui prepará pa kana yega pa e mundial aki y bo ta haña bo cu e parti di Armenia. Armenia y eynana tambe ta un pais ya no masha cu masha nomber pero nan a logra yega si den e fase di final pa yega Copa Mundial y bo ta haña bo cu Uruguay. Uruguay tambe cu a bataya fuerte den e parti cerca nos Guinana cu nan por a yega cay den e clasificacion pasobra esaki nan tur a cay den regio Zuid. Di Comebol, esakinan ta kai den e parti di Comebol, Zuid, pasobra bo ta yama den nos regio den e parti di Concacaf Noord, anto den e parti Zuid bo ta yama ku Comebol, anto einanan e selekshonnan ta klasifiká huntu ku Brazil, Argentina nan aki, i Uruguay ta un di esnan tambe den e pool aki, mi ta duna e edge kinan na Uruguay i Spaña. Korektamente. Tur esaki a traves di Breezy FM y tambe Energia TV oyentes y televidentes nos ta for di Elion Flores trece bo riba ruta pa mundial. E e importante bisí nos ta papia ne nana un rato asina aki prome nos bai na na e pool E ei. Si bo mir'é pa di dos mundial kaba por tabata bini ta para ketu un Italia un Italia ku tin dos mundial. ta keda afó. Anto un pais ku tin asina tantu nòmber, el a bira kampion mundial tambe. Anto bo ta haña bo ku Italia ta struggle. Nan ta, nan tin algu, tin algu ta sosodiendo ku e selekshon. Mi no sa ku ta e hungadónan òf ta e staf tékniko kon nan ta prepará kiko, pero últimamente nan último wega bo por a mira ora ku nan a kai afó e e lágrimanan ku a bini den hungadónan. Anto e ta e ta un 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 hopi lástima, laat mi pone asina, komo un pais grandi futbalístikamente. Ku no ta den e mundial aki un bia mas. Sí, wak, aparentemente bo ta bo ta tende hopi komentario tambe tin ora bo ta bisa si, mester bisa ku tòg e futbòl di Boneiru a a kai poko tras e parti téknika i i si bo mir'é e ta bèrdat no a no Boneiru so pero mundialmente mira mira e Serie A, Serie A mi ta papiando di Italia, Serie A si bo mira Serie A Kon Serie A a kai atras den nan parti tékniko, den nan parti di futbolista? Bo ta bisa ta pa esei ta e motibu ku awe nan no ta nan no ta klasifiká pa bai un mundial. Sí, sí, i e ta e ta ora bo mir'é generalmente e parti futbalistikamente no, bo ta bisa ora bo mira Serie A hungando su su kampionato bo ta bisa tin hopi bon hungadó italiano. Pero dikon dikon e selekshon no ta logra klasifiká pa e mundial? Anto ya, ora bo mir'é pasobra nan no ta hinka gol. Esei ta un parti ku mi a evaluá o den den nan weganan di selekshon pasobra mi ta follow kasi tur wega mi ta mira nan anto di mayoria selekshon. Anto esei ta un punto di nan debilidat di no ta hinka gol. E selekshon di Italia no ta produsiendo na yega na e parti di gol. Anto ya, ta dor esei. Pero nos ta bay sigui pasa riba e kuater poolnan. A keda nos un par di minuut mas aki ku nos por yega na tur pa asina nos por duna tur. Yega na pool I ori, no? Si, na pool I bo ta haña. Fransia. Si. Senegal, Senegal, Irak, Irak. Nor Norwechina, e Norwegianan. Esei tambe den e pool ei nos a duna Francia ku e e parti di ya mi ta bisa Senegal no ta malu pero mi ta kere den e pool aki nos a duna Francia ku e Norwechinan e ventaha i e edge pa den Pa klasifiká klasifiká. den e pool ei. Ok. Korektamente. Sigui ora pa pool J Gio. Nos tin. Sí, na pool J nana, sí. Nos tin e promé ta. Argentina. Argentina. Algeria. Algeria. Austria. Austria y. Jordan. Jordana. Sí. Tambe. Aidena mi ta kere ku nos mester tin un problema pa Argentina klasifiká entre otro. Nan ta bisa ku ya el a kai den un pool un poko. Sí, un pool, bo ta bisa ku e ta swak swak, pero e ta un pool hopi hopi debel. Yo, espesai mi ta bisa ku no mester ta un problema pa e pasa bai klasifiká. Pero huntu ku neo di Kua otro bo ta mira ku lo klasifiká huntu ku Argentina? Sí, akinan mi ta duna Algeria e edge kinan huntu ku Argentina. Bo sa, si mirando e selekshon di Argentina tambe den su weganan di klasifikashon, nan a klasifiká for di, laga bisa for di nan di seis wega, Argentina a kohe un ventaha no di di punto grandi bai laga tur e otro selekshonnan di Brazil, Chile, Bolivia. E ta un di promenan ku a klasifiká. Sí, e ta un di promenan, anto mi ta duna Den e grupo aki Argentina ku Algeria e edge por klasifiká den e pool J ai. Riba ruta pa Mundial hunto ku Breezy FM i tambe Energia TV nos ta hunto ku bo televidente oyentes for di Stadion Elio Flores akinan den kurason di Antriol. Sí, i nos ta bai sigui pa e pool K. Ainana lo bo ta haña bo ke ekipo e selekshon di Portugal, Portugal, Congo, Congo DRC, Uzbekistan, Uzbekistan e partinan Pakistan, Uzbek, espera esaki ta Uzbekistan, Sí. anto ku Colombia. Bo sa tòg hopi hopi interesante e pool aki pa motibu ku bo ta bai haña un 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 Portugal, un Colombia ku lo bai hiba sigur sigur tremendo partido pa Sí. loke ta e dos E selekshonnan. dos selekshonnan sigur sigur pero sin kita merito for di Congo no. Bo ta haña DR pasobra Congo, sí. Congo bo mir'é e team afrikanonan ki ta keda un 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 parti importante den e e mundial aki. Ku nan ta bai duna sorpresa. Nan lo bai tin hopi di nan, ya, den kada pool si bo ripará tin e ekiponan, e selekshonnan afrikano i bo ta bai haña bo ku nan ta bini todo por todo. pa logra pasa i sigui den e klasifikashonnan di e mundial. Pero den e grupo aki bo ta mir'é ku bo ta duna Portugal ku Colombia e edge huntu ku Congo. Ya, akinan nos ta bai den tres pero bo ta mir'é si ku lo tin un sorpresa den e pool aki. Sigur sigur. Ok, y yegando ori na e ultimo pool, esun L, bo tin aynan e prome seleccion. Si, aynan bo ta haña bo e parti di Inglatera, Croacia, Ghana y Panama. Bo ta haña bo cu un parti kinanan cu bo ta haña bo cu e parti di un Croacia cu. Luka Modric. Si. Ku ku den selekshon den e mundial ku a kaba ei, nan a yega te semifinal. Te semifinal. Si, ke mende ku un Kroasia ku ta duna bataya, un Kroasia ku ta duna partido, un Kroasia ku ta duna tur ku tin. Anto bo ta bai yaba ku e parti di akinana Inglatera ku tambe ta un selekshon hopi. Bo ta yaba ku ya Rice ku tur e guy ta hopi eksperensia. Hopi eksperensia i hopi stabil pará riba tereno komo estatura ta un ròl akinana. Anto e parti di Ghana bo ta yaba ku trobe ekiponan afrikano ku ta move hopi riba vèlt, nan ta kore hopi riba vèlt. Anto bo ta bai yama ku un Panama tambe ku ta segun mi su di dos biaha ke ta yega un mundial. Pero ya den e grupo aki bo ta duna Inglatera i Kroasia e edge pa por klasifiká den e pool aki. Sigur sigur. Pues esaki oyentes ta tur e informashonnan ku nos a trese pa bo riba ruta pa Mundial hunto ku Breezy FM i tambe Energia TV direktamente for di Stadion Elio Flores akinan den kurason di Antriol. Sí, i akinan a bisi nos na nos radio escuchanan i televidentesnan, nos a pasa riba e poolnan i nos kier a tog bisa e prome wega lo ta entre Mexico i South Africa na e stadion di Mexico City. I e di dos wega riba diesun di yüni ta Korea Republic kontra e Chekonan. I tambe nos ke bisa delantá pa otro siman djaweps nos lo ta un bia mas bibi direkto for di djakinan. Nos lo tin un invitado tambe huntu ku nos otro siman kuminsando ku e parti di e invitado. Entrevista, si. Entrevistanan kaminda ku nan tambe lo trese nan opinion dilanti. I djakinan nos kier a gradisí bosnan tambe Pa por a scucha nos y mira nos bibo y directo for di tereno Elion Flores riba ruta pa Mundial cu e bala cu ta saca candela. Turbo turbo! Candela candela! Y manera nos a bisa bo oyentes, danki pa a sintonisa nos y tambe danki cu a mira nos a traves di Energia TV. Nos a sali awe riba un ruta. Riba ruta pa Mundial y nos lo yega cu e prome entrevista otro siman diahuebs. Nos sa caba ta ken Sí, nos invitado otro siman lo ta un un persona conoci na Boneiru. E ta un persona bini for Kòrsou, yu Kòrsou la mi bisa asina, e ta ta Blue Wave. Lo nos invitado otro siman lo ta señor Juni Gil. Juni Gil, ok, pues Juni Gil ta nos prome invitado otro siman diahuebs. Ora un bia mas Energia TV hunto cu Breezy FM lo ta for di Elion Flores hunto cu nos a traves akinan pa trece bo e transmision bibo y directo atrobe pa nos na Boneiru y mundo completo. Y nos a yegando e parti final, nos a yegando e parti final oyentes televidentes, nos keda gradici bo inmensamente cu a biba esaki hunto cu nos. Riba ruta pa Mundial hunto cu Breezy FM y tambe Energia TV. Nos a priminti bo sigur sigur cu nos lo bin cu cosnan sumamente importante y grandi pa bo atraves hunto cu Breezy y Energia TV. Dia diahuebs otro siman ora cu nos tin e di dos tanda, e di dos tanda hunto cu Johnny Gil pa bay trece informacionnan sumamente valioso pa bo. Como cu Johnny Gil ta bini for Corsou e por papia di Blue Wave di hungadornan di Corsou. El a bin Boneiru bin biba, el a dirigi ekiponan na Boneiru kinan tambe cu e por papia di dje. Dus ta un persona sumamente grandi y interesante cu nos lo bay tin entrevista cune otro siman cu Breezy FM y tambe Energia TV. Sí, bon, di mi parti tambe mi kier a gradisí bisí, danki por e oportunidat aki pa tantu Ramses i Eric. Ramses e parti di Breezy. FM i Eric e parti Energia Vision ku su staff huntu ku nan nan a traha set up un bon sitio kinana na tereno Elion Flores kaminda ku awe tardi nos por a trese e programa aki te den bo kas te den bo auto te na unda ku bo ta. Anto no lubida ku otro siman djaweps mesun horario 6 or pa 7 or nos lo ta akinan ku nos invitado Winston Juni Gil.